Ta non si rong athur ove ke chalo ana borkan ke pikang noi de nang ori pen marang chardom nu di rapen nu. Bai si rong an ke cham yang nai. Kong habe nangne, habe nang-ik, habe nang-et, habe nang habe pi habe kethe, tum kli habe kethe. Tenam jo ne kedak nokbari habe, rong cho habe. Si ho chena monang keron ante, monang kebang ante, nang kangsir ante, nang kangchak ante, keron jume ong, kebang jume ong. Chenam nang kaholo tema longri teroi si kevang, longpat teroi si kevang, mate nang hem bang aju si kevang, nang hem thek aju si kevang. Ta ne kaholo chenam, supong jingthang hiyan dokok, ruma jingthang hiyan dokok, so jingthang hiyan dokok, jingthang hiyan dokok. Itum eser korte hiyan, dum korte hiyan ke ahol chema nang ne kong habe nangne habe ta, nang nangchurunde, nangchurunde ta heno pu nang monang keron nang kebang nang kangsi nang kangchap ra ta isi bisar lap pina, kisar lap pina. Ta nang ne kong habe nangne habe nang rongber damdelo, rongthak damdelo, nang echi damdelo, borwa damdelo, don ajo damde, rap ajo damde, hembang ajo damde, hemthe ajo damdelo, pa ta ke supong van dokok, ruma van dokok, so van dokok, ni van dokok. Amat nang nangchunpo nangjunpo, amat nangchunpo nangjunpo, amat ne kong habe ne habe, habe pi ne kong habe he.